Pa mi ta un honor di haya invitacion pa ta kinan pa ta esun cu ta bay ta coparti di sendimento di e rotonde di Dadelstraat. Mane bo sa ta e trahador di mas yong y e trahador di mas bieu di Kooiman hunto cu mi persona ta bay haci loke ta e iluminacion di e rotonde. Un bia mas un honor pa ta kinan y sigur contento di mira cu Dakota ta e aña aki ta un di e promenan cu ta haci su iluminacion y asina drenta oficialmente den e periodo di fin di aña caminda cu nos por mira cu bo ta trece e parti di alegria, e parti di pas, mensahenan positivo y locual cu tin pa futuro. Nos a cuminsa cu e proyecto aki dos luna pasa, anto nos ta eigenlijk un team grandi di Kooiman, dus un crew grandi cu nos a cuminsa cu e e tema di e celebracion di 75 aña di Kooiman. Anto nos a bin cu, ya, ora cu nan a bisa nos cu nos ta bay dorna e rotonde di Tarabana, anto nos a bin cu ideanan manera traha cu plywood, verfnan, manera bo ta wak yen caricatura di manera di Santa Claus, bo ta wak tur e mangelnan cu bo bisa naturalmente cu Pasco cu tini. Anto tambe nos pesebre, bo ta wak e casita tambe bunita cu tur e decorationnan di e mangelnan. I sin kita afó e bòte di shampaña ku e kèlki, manera bo ta tur hende ta bai wak kon e kèlki ta bashando awa, masha bunita mes, algo bo bisa inkreibel. Ya, manera Kooiman a kuminsá di di aña 1963 ku e nòmber Antel, despues el a kambia pa Kooiman Megastore i nos a keda den Dakota. Dus esei Kooiman ta un kompania hopi grandi. Anto komo tur e trahadónan nan tur a pone man, nos a traha di di mainta te anochi letterlijk. Na Kooiman tambe nos tabata traha hopi duru. Laga nos trabou na un banda pa asina e retoner por keda kla awe. E sentimentonan ta hopi grandi pasobra tur e trahadónan ku a pone man duru pa traha, nan tur ta satisfecho ku nan a traha hopi duru. Ainda awe tardi kuator nos tabata kana rònt wak kiko falta pero nos a make it. Esei nos ta hopi kontento ku nos a make it ku por bisa e selebrashon di 75 aña nos a hasi algo pa Aruba. E parti aki pa nos y pa mi principalmente ta un honor pa por ta participe dus den e actividad aki nanan. Mi ta kere sigur sigur pa locual cu ta Kooiman, ami dus trahando cu nan ya caba pa un 40 aña, yegando dus e momento pa pensioen inderdaad. Pero di otro banda trobe Kooiman 75 aña, algo nan ta haciendo bon cu e ta bayendo bon te asina leu, hopi bon. Dus mi ta desea nan hopi exito pa futuro. Nochi mi ta esaki uno hopi grandi y e ta algo hopi excited pa nos mes pasobra e ta algo nobo pa nos. Nunca antes nos a haci un rotonde, anto pa bin awe inaugura ta algo hopi bunita, mirando cu nos tin un siman caba trahando dia y nochi pa e ta un gran evento awe nochi manera boso por wak, nos mester a verf, nos mester a haci yen cos pa ya awe nos presenta na nos pueblo y nos bario Dakota tur dia. Mi ta esaki uno hopi grandi y e ta algo hopi excited pa nos mes pasobra e ta algo nobo pa nos. Nunca antes nos a haci un rotonde, anto pa bin awe inaugura ta algo hopi bunita, mirando cu nos tin un siman caba trahando dia y nochi pa e ta un gran evento awe nochi manera boso por wak, nos mester a verf, nos mester a haci yen cos pa ya awe nos presenta na nos pueblo y nos bario Dakota tur dia.